Hai semua, jumpa lagi dengan saya Yeezy Fans dan tentunya hanya di channel Li Hong Ye Yo Lucy. Pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan video BTS drama My Name is Liu Jinfeng yang dibintangi oleh Li Hong Ye juga Lamu Zhangzi. Baik video yang dibagikan oleh akun resmi drama ini sendiri, serta video yang berhasil diambil oleh Reuters. Dan jangan lupa ya, drama My Name is Liu Jinfeng mulai tayang tanggal 24 Juni. Di Youku. Ayo, jangan suai ya, Li 老师. Yeezy, 别停啊. Jangan suai ya, jangan suai. 你看那个镜头，笑得喜笑颜面出来的。你干啥呢？再来十条，李老师都不在话下。不用不用，再帮我来三条就。再帮我来三条就。的帝后，你以为的帝后，其实我们不许你侮辱我的 baby， 我们是猪猪 baby， 猪猪 baby 我也看了，救命！正好话剧在，大家演，不要演。